Marangkup Marga Silangkui. Lumobi ma nang di pomparan ni laengkon, secara khusus tu ho ito. Au ibotom na ro sian Kupang. Keluarga besar marga Siahaan turut berduka cita. Nang tu jolo boru on. Ndang tarhatahon au ito nang boha. Baru dope hita na marlas ni roha di na sohot. Memang songon dia pambahen ni laengkon, pambahenmu sude. Alani i di mana hutinggalhon angka na ro tu dia, ulama bisa berjalan satu laengkon. Songon i nang rohamuna saluhutna keluarga besar pomparan ni lae on. Au saonari ma dohot tu hamu bere. Cita-cita ni bapakmu gantas ma. Alai pos roham jadi ni bapakmu tu au na masa i jolo. Parguru Tuhan ma ho bere. Dapot na sina hamu, tulus na sina hamu. Alani i ma di hamu saluhutna. Turut berduka cita ma sian keluarga besar marga Siahaan na adong di Hompang, andong pasahat di au. Di songon i ma di ho ito, pasahaton ni hulahulam andong. Ulos na dungdung i, i ma ulos dulu. Alani i ma di hamu saluhutna, asa margogo itongku ito, gogo ma nang keluarga, ndang simanuk-manuk siboan tarandora. Diparhatopot rohanami do, diparsaeton ni lae on. Loja do hamu tu dia tu dia mambuat, alai i ma huroha ari naung diulur ni Tuhanta. Jala taparhatopot i na sajolma ingkon mate. Alai molo songon au ndang tarhatahon au. Di bagasan parsahiton pe lae on tetap minum i on, di dia do laengna. Minum laengku sampai minuman na i do inumonku, i do na so boi tapangido au. Alani i ma di ho lae, lae ama ni Maria. Ndang na ibege ho do. Pangidoanku diain Tuhanta ma ho di inganan na pinaradina i. Di siamunna, sipartohap, siparjambar ho lae. Holan na mantong selamat jalan do tu ho lae da. Selamat jalan ma di ho lae, parjolo ma na parjolo. Tinggal ma hami na tininggalhonmu. Pasahat ma tu hami. Pasahathon hata na. Bere nami, bere nami. Secara pribadi, hubege do marujung helaengkon, helaengkon. Pintor marabur do helaengkon. Ingot do angka na uli na denggan dibaen halak on tu hami hulahulana. Ndang dia dohononku, hutangiangkon do. Asa anggiat parsidohot ibana di inganan na pinarade i, buat pajak na parsidohot ibana. Alani i do, songon au pribadi, saujula ndang tardok au songon dia. Alana na saleleng on, molo pajumpang au dohot halak on, seakan-akan dohononku ndang simanjuana, ia memang bagian do dohononku alani angka dagang do dia na tangalani, alai botul-botul do na tua-tua on, na tua-tua maulokhon. Sangap orang tua manang simatua na dibaen. Ndang orang tua on i udah sendiri do. Alai roha baen, molo kabar na songgop binege, au pe mangido do tu Tuhanta asa anggiat di pudian ni hela nami on, laengkon. Songgop do angka na uli na denggan di hamuna tu ari-ari na mangihut on, asa anggiat tarapul roha dohot pingkiranta saluhutna. Ndang holan hamu marga Sianturi na kehilangan, hami pe marga Siahaan sangat-sangat terpukul do. Alai angka so dohonon nangkaningan, nunga hujalo hami angka na uli na denggan dibaen hela nami on. Jadi alani songon na sadiri dohononku di bagas partingkian on. Selamat jalan ma di hamu amang. Selamat tinggal ma di hamu saluhutna. Sude angka pahompu nami on. Sebelum marujung hamu, rap ditangihon hamu do tu Amanta na martua Debata, asa anggiat jolma na burju on, jolma na maju on, na boi halak on mambahen angka doli na denggan tu angka tutur dohot angka keluarganta. I do tangiangku tu Tuhanta, dung hubege amang naung marujung ngolu. On pe molo tung pe annon hupasahat hami hamu tu huta pariama. Punguan Marabun ni Roha, Punguan Hatabilu. Di ho, ito, tamu keluarga sude Sianturi. Dison ro do hami marga Siahaan na sapantonga. I ma na laho pasahat tu ujungmu, ito. Nunga dipapean Tuhan i. Pasahat tu ho, ito, ito na dohot. Di parborat ni lae nami on. Hamu di bagasan roha ndang berterima ho, ito. Alai hita marsingkat Tuhanta na pasahathon. Tung mansai hohom i ho. Dokdok ni roham dohot sudena angka berengkon. Alai ito, ro do hami songon hulahulamuna marga Siahaan. Na dohot do hami tong mandok ni roha marsak di parngoluon ni angka na burju on. Jadi da ito, hupasahat hami ma tu ujung on. Jalo ma ito tu ujung on. Jadi, keluarga ni, anu, batu dapat tu bere nami na di Mekah, asa dibalosi angka hujat ni hami. Laho pasahathon ulos abu silu. Jala angka bere nami tu bere nami on. Marpangidoan ma hami tu hamu, raja ni pamoruon nami. Mauliate tulang. Holong do i na marhori. Alai anggo hata sian hami angka pamoruonmu, elek do bereng i tulang. Tung do jo partingkian, asa na Debata pasahatonmu tu angka ari na mangihut tu angka beremu. Anggo di hatiha on, tung holan tu ujung pe nunga las roha nami, i do elek na tabuka, na tabuka. Mauliate di hamuna tulang nami Sinaga, mauliate. Siap. Apa, kion, ima di parlaon ni lae niba Sianturi. Saotik hata sian au, ma parpudi sian hami ate tu iboto ni parjolo itongku, huboto do songon dia tonsea ni roham di na masa on parlao ni lae on. Alai perlu hupaingothon ibotongku, inilah yang terbaik yang diberikan Tuhan buat keluarga ini. Alana ndang adong penyesalan be, sudah bukan setahun, bukan 2 tahun, ada 10 tahun lebih di Bauru Suruco. Di jolo nami di, hupaida-ida hami di, dohot sude keluarga, keluarga besar Sianturi, boha asa malum nian lae on sian parsahitan. Alai i ma ra yang terbaik oleh Tuhan, taserahon ma, pasrah ma hita tu Tuhan, pasahat tu Tuhan i. Jadi ibotongku, on godang dope keluarga besar Sianturi tempatmu berbagi. tempatmu mangalualu angka hahaanggim, edam, tarlumobi anggim saluhutna, tung mansai maronggo huida hami. Pos rohanami, itongku, kebetulan huboto hami hamu siangkangan do, boi mara tu angka joloan on dope di setiap ulaon, adong dope angka anggimuna na las roha mangida, apala di tingki on boi rap hita di ulaonta, ulaon haposan ni roha on. Siala ni i botongku, molo pe songon on na masa, hansit, sangat hansit. Hansitmi, hansitnami do tong sebagai hulahula. Alai marpos ni roha ma tu Tuhan, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Sudena on naung ianggap do kuat ho ito mananggung on. So, sahali nai hupasahat, tidak ada penyesalan. Na segala cara dibahen hamu, ibotongku. Bahkan hupaida-ida, masyarakat pe dipaida-ida, sude keluarga paida-ida, na masa i do boha dibahen hamu asa malum nian laenami on. Siala ni i ito, unang be dung tapataru annon tu inganan parsatongkinan i, unang be patungkir huan tongku annon. Unang be patungkir huan, itongku. Annon porlu dope berenami na lima on mempunyai masa depan yang baik ke depan, alana hupaihut-ihut hami on na burju sude berenami, bere baoa, bere boru, saluhutna pe burju jala pistar. Molo dung songon on, on nama parjongkononmi do. Dai tongku da. On nama perjuangan. Alana kesempatan emas, ala burju hian hubereng hami. Hupaida-ida hami do na masa. Jadi, i ma itongku, so dung patungkir ho, kita harus berjalan, hidup harus berjalan. Ndang adong berhenti berartina. Ganjang ma umurmi itongku. Asa paida-idaonmu muse annon angka pomparanmon na pir ma di parburu-buru ni Tuhan i tu ho ito de. Asa berenonmu muli berenami, mangoli berenami baoa de. Itongku da, hipas-hipas ma ho, ganjang ma umurmu. Terkhusus buat Nanda. Nanda, tongkat estafet buatmu sekarang. Bapa, laenami sudah meninggal. Ho sebagai anak laki-laki, tongkat estafet di tanganmu. Bawalah keluarga ini ke depan menjadi keluarga yang makin hebat. Ho nama dongan ni mama bertukar pikiran. Apalagi sahalakmu do, molo pe gabe sahalakmu, tidak ada alasan buat besar nama besar keluarga Bapak Maria, ate. Ingat, ibotom bahkan di ginjang do usiana, tetap hargai. Karena mereka sudah di atasmu usianya. Ho tongkat komando i do di ho da, berengku da. Alai pemikiran tetap minta dari ibotomu semua. Karena pastikan mereka pasti banyak pengetahuannya yang tidak kau ketahui. Sekaligus juga banyak ilmu yang nggak mereka ketahui. Kolaborasilah kalian nanti supaya hebat keluarga ini. Angka bapak uda ni tempat mangalualu ni, adong do di hutanta, nang pe adong di luar kota te. Ingat, bapak uda tetap bapakmu sendiri juga, ya, Bang, ya. Namborumu juga, ibotom do, bahkan angka namborumu, ito do idokkon tu ho kan. Itulah kedekatan. Hubege-bege do i. Ingat ya, Nanda, ya, tongkat estafet buatmu. Bagaimana mama panjang umur, ibereng hamu haduan gabe orang yang sukses. Ingat, kakak-kakakmu, tetap tempatmu berbagi, menjadi penyampai untuk mama apa yang perlu diselesaikan di keluarga ini. Ya, buat bere kami paling besar, Bu Maria, ya. Ingat, adikmunya si Nanda, tapi si Nanda pegang tongkat estafet, tetap tidak komunikasi, ya. Banyak yang ingin kau sampaikan, tetap komunikasi. Apapun ceritanya, kalau komunikasi sudah nggak beres, akan lutak-lantaklah keluarga. Kalau berkomunikasi, apalagi kalian jauh dari Siborongborong, hari ini kan kecanggihan ada, hubunginlah, teleponlah keadaan mama. Setiap saat ada waktu, ya. Ya, bereku, ya. Sehat laki-laki di perantauan, menjadi anak-anak hebat, anak-anak Tuhan ke depan. Ingat, mama, kalau panjang umurnya, ketika kalian sudah bagus dilihatnya, ya. Songon i ma tu keluarga besar Sianturi ate, las rohanami marnidasa, tinggal renta hami sude, pos rohanami. Ra ndang pola hatahononnami, na urupi hamu, bereng hamu, parrohahon hamu, otomatis do ate. Olo, tulang. Tarlobi angka iboto, namboru na son. Artina, sahat ma pasahatonnami sian hulahula, boha tabahen angka pomparan ni hahamuna on tu depan. Songon hata ni natuatua, marpasahat berenta marpagabe tu parsialuan. Arimuna do gabe na marhahamaranggi, molo tanda hamu masipaloaloan. Ima tutu, raja nami. Itu, ima tutu hata sian hami. Sahali nai, ito, hatop ma ho tegar, ate, ito, tu ho do paling utama. Ingot, hidup harus berjalan. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Asa songon i ma di ho, ito, antong dung tapangaru na i on dengan pada ada parsatongkinan i, ro dope hami antong berbuka tujungmu, tapangaru, ito, disi ma antong asa tung tingkas pasahaton nami hata na uli. Olo, tulang. Antong parpudi montor nami, antong saluhutna. Pangidoan nami tu Amanta na martua Debata di ulaonta sadari on. Asa martanda songon raja na sipatudu songon dalan on antong di pudian ni nai on. Di hamuna saluhutna keluarga besar nang pomparan ni nai on. Didok natuatua, tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Maminta mamasu ma Amanta na martua Debata di saluhutna hamu keluarga Sianturi nang di keluarga ni pomparan ni laengku on, asi ma roha ni Tuhanta, ditongos Debata ma angka siganjang umur jala sitorop pinompar. Ima tutu, raja nami. Sahat ma tu sahat ma tu baktian, nunga tung pasahat hami angka hata na uli dohot adat ni ompunta sijolojolo tu i, ima na pasahat tuju hami. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sahat ma hita on horas jala gabe. Ima tutu. Mauliate ma, tulang. Bereng, Kak, Kak. Iya. Sabar dah. Oke, dadah hamu ma, tulang i, selamat jalan hamu, tulang. Oke, udah. Di parnangkok ni mantangan on. Ro do hami angka tulangmuna dison sude patuduhon na turut berdukacita. Ima parborhat ni berenami on, si Birman on, ama ni Maria on. Sian tongatongamuna, dohot sian adopannami, hulahulamuna sude. Di hamuna angka berenami dohot angka ibotonami nang pahompu be. Hami dison ro hulahula patuduhon holong ni rohanami tu hamu angka berenami do. Jadi mangido tangiang hami di pudian ni berenami Bapak ni si Maria on, asa dilehon Tuhanta di hamu angka las ni roha dohot angka ulaon na denggan tu ulaon na ro dohot hagabeon. Jala marpos ni roha do hami jala mangkirim di tangiangnami pasahaton ni Tuhanta tu hamu. Nunga borhat be i berengkon Bapak ni si Maria on. Sangkap ni Tuhanta do i. Marumur ma imana 55 taon nuaeng. Jadi di hamu angka berenami, dibereng hamu do hami sian hulahulamuna. Sude na so pe hulahula Siagian, Lubis, Hutasoit, Siburian. Manangiangkon tu Tuhan i, anggiat dilehon Tuhanta di hamu 30 tu pinompar ni berenami on, anak, boru, bere, tu angka na ro, angka pahompu, angka las ni roha, angka boi, angka tibu, angka parsikolanna, dapot angka karejona. Molo tung so marhasohotan dope nion berengkon, dilehon Tuhanta ma sirongkap ni tondina. Asa adong urat parbue ni Bapak ni si Maria on tu angka na ro. Jadi sidohononnami tu hamuna, bagot na malunjun ma, sipido-pido na marajar. Salpu ma angka na lungun, ro ma angka na jagar. Asa eme sitamba tua, inda simangido. Di hamuna hasuhuton bolon, pomparan ni namborunami na gabe i. Dilehon Tuhanta ma di hamu angka natua, jala hipas di parorot. Ima tutu. Sahat tu solu sahat tu bontean. Hupasahat hami hata apul-apul, hata togar-togar tu hamu, ba dijalo Tuhanta ma i. Horas ma hamu jala gabe botima. Ima tutu tulang, sahat ma tangiangmi. Ale Debata na sumurung, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Diparhatop rohanami do ale Tuhan, dibahen basa dohot asi ni roham. Di manogot on ale Tuhan, tangkas sian parbinotoanmu do i, naung jumolo borhat berenami ama ni Maria on mandapothon Ho tu lambungna. Ai ma imana di lambungmu ale Tuhan, asa tongtong di bagasan angka las ni roha angka ianakhonna dohot angka na marhahamaranggi dope di pudi nari. Jala marpos ni roha do hami ale Tuhan di bagasan sadari on. Di na pataruhonnami annon berenami on, ama ni Maria on, tu parpasuon, tu paranginan. Ho ma mandongani hami, Ho ma mandongani keluarga, asa boi tolhas taripat tu parpasuon, tu paranginan. Jala mangido hami tu Ho sian unduk serep ni rohanami Tuhan. Di anakhon ni berenami on, anak boru bere, asa tongtong lehononmu angka bisuk, asa tongtong lehononmu angka las ni roha tu angka na ro. Asa boi marlas ni roha ibotonami on tu Tuhan, tu angka na ro. Jala martangiang hami tu Ho Tuhan, lehononmu gogo tu borunami, ama ni Maria di bagasan tingki on. Asa lehononmu ale Tuhan pos ni roha, asa benget nasida ale Tuhan tu angka na ro. Jala pos ni rohanami ale Tuhan, lehononmu angka umur na ganjang tu parnatokan ro. Asi ma roham Tuhan, jalo ma tangiangnami on. Holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita saluhutna. Amen. Mauliate ma. Rahangnami na margoar Firman Sianturi, ama ni Maria Sianturi. Santabi bolon ma na huparsangapi hami, hulahulanami, tulang, dongan tubu, boru, bere, dongan sahuta, aleale dohot sude na marholong ni roha tu hami. Songon on ma jujur ngolu ni hahanami naeng hupasahat hami tu hamu. Ia ompungnami, Ompu Tima, i ma pinomparna tolu anak. Pasadahon Ompu Sania Sianturi, na mangalap boru Siburian, boru Hutasoit. Paduahon Ompu Maruba Sianturi, marboru Siburian. Patoluhon Ompu Lasta Sianturi, marboru Siburian. Ia ompunami, Ompu Sania Sianturi, marboru Siburian dohot boru Hutasoit, pinomparna 11 anak, lima boru. Ia ama na margoar hahanami na talup on, i ma anak sipalima, i ma anak na margoar Maria Sianturi, boru Sinaga, Ompu Maria. Ia pinompar ni amanami Ompu Maria boru Sinaga, pomparanna pitu anak, tolu boru. Siangkangan Berma Sianturi, ama ni Maria, na mangalap boru ni raja i, boru Siahaan. Sipadua Rosta Sianturi na Igres, nialap ale laenami W. Panjaitan. Sipatolu Morris Sianturi, Ama Desi, mangalap boru ni raja i, boru Silaban na hinan. Sipaopat Roma Ida Sianturi na Agnes, na nialap ni laenami L. Purba. Sipailima Parpunguan Sianturi, Ama Noel, mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Sipaonom Marnata Sianturi, Ama David, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Sipapitu Tulus Sianturi, Ama Jonathan, mangalap boru ni raja i, boru Hutabarat. Sipaualu Lamot Sianturi, Ama Alfredo, mangalap boru ni raja i, boru Lumban Tobing. Sipasia Rina Johati Sianturi na Kueniatin, na nialap laenami S. Siregar. Sisampulu Roni Sianturi, Ama ni Glenn, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Ia ama na taluphon on, i ma siangkangan na margoar Berma Sianturi, tubu tanggal 12 Januari 1969 di Siborongborong. Lulus sarjana pertanian sian Universitas Metodis Medan taon 1993. Ia ulaon ni wiraswasta jala hea do amanami on anggota DPRD Hubahan Sundutan taon 2009 tu 2014. Jala aktif di pengurus di piga-piga organisasi, Pordasi, IPK, dohot IAS. Jala marsahaosotan taon 1998 dohot boru ni raja i, na margoar Sofia Berta Adelina boru Siahaan, AMD sian Huta Pohan Tonga. Jala dibasabasahon do Tuhan i dohot sada anak dohot opat boru. Siangkangan boru na margoar Maria Sianturi, sarjana ekonomi, master manajemen, tinggal dohot karejo di Jakarta. Sipaidua boru na margoar Dame Yohana Manuela Sianturi, sarjana pertanian, tinggal dohot karejo di Medan. Sipaitolu boru na margoar Gabriela Trimita Sianturi, sarjana Kom, tinggal dohot karejo di Jakarta. Sipaiopat boru na margoar Ruwinda Jayanti Sianturi, sarjana ekonomi komputer, tinggal dohot karejo di Jakarta. Sipailima anak na margoar Ananda Wiragusto Sianturi, di bagasan parsikolaan dope. Haha nami on di bagasan na 5 taon on kondisi kesehatanna nunga semakin menurun. Jala sataon terakhir na sering keluar masuk rumah sakit, jala na di ari Kamis, tolu ari sebelum parmondingna, ala nunga lam hurang sehat ibana, direncanahon do naeng berobat tu Medan. Alai songon on ma singkap ni Tuhan i, na di ari Sabtu tanggal 5 Oktober 2024 jam 19.30 di Rumah Sakit Santa Lucia Siborongborong, marujung ngolu ma haha nami on. Alani i, di hamu amanami, inanami, naung huparsangapi hami, songon jujur ngolu naung hupasahat hami, asa boan hamu di tangiangmuna anggiat inanami dohot ianakhonnami on na ditinggalhonna, anggiat dipargogoi jala diapuli Tuhan, suang songon i nang keluarga besarnami pe. Molo tung pe adong angka singir dohot utang ni amanami on di tingki ngoluna, rade do hami keluarga pasingkophon. Songon i ma na boi hupasahat hami jujur ngolu ni hahanami on tu hamu hulahulanami, tulang, dongan tubu, boru, bere, dongan sahuta, aleale dohot samarholong ni roha tu hami. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Horas. Raja ni hulahulanami, di bagasan tingki on mandok mauliate hami tu Tuhan. Lumobi tu hamu angka tulang na ro laho mandapothon hami. Diharingkothon hamu do na laho manghobasi di holong ni rohamu, lumobi di hami na sasuhuton. Di bagasan tingki on ndang tarbalos hami sude denggan ni roha ni angka tulang na tulang. Jala pangidoannami gomos hupangido hami tu hamu. Unang lupa hamu tulang na tulang dohot angka dongan tubunami manangianghon hami. Lumobi keluarga besar pomparan ni on amanta naung marujung ngolu. I ma pesan sian hami nomor dua di hasuhuton, tongtong hudok hami. Godang mauliate ma di hamu saluhutna, jala di bagasan tingki on tongtong ma hudok hami godang mauliate. Songon i ma huhuasi sian hami paidua ni hasuhuton. Loloan na marhabot ni roha. Dison jongjong do hami pinaparimpunta si Raja Turi, boru, bere dohot ibebere na adong di Siborongborong on. Di angka borngin angka naung salpu, tangkas do jongjong hami di tongatonga ni ulaon na marhabot ni roha on, laho pasahathon hata na uli, hata togartogar, lumobi hata ni Debata marhitehite parmonding ni pahompunami di bagasan tingki naung salpu i. Alai atik pe songon i, marhulahula dope hami ro jongjong dison laho manungkoli roha dohot pingkiranmuna marhitehite sitaonon na adong do, naung tangkas nangkaningan hupaihutihut hami acara na parjolo, naung tangkas disaput hulahulanta marga Sinaga berena. Suang songon i muse nang hulahulanta marga Siahaan, diampehon tu ujung na dokdok tu ho inang boru Siahaan. Naung pandohan ni hulahulanta memang mansai dokdok, mansai borat. Alai pos do rohanami, manaon ma ho inang satongkin di na dokdok i, di na pinasonggop ni Debata marhitehite na marsirang hamuna daging dohot mudarmuna sian na pinatureturem on inang. Naeng dohonon nami parjolo sahali, memang na setia do janjimuna. Pada saat di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu di bagas tuatuanta, Marpadan do hamu di jolo ni Debata dohot di jolo ni huria i, na so jadi sirang hamuna di anggo so sinirang ni hamatean. Nuaeng i do nuaeng na manirang hamuna, hamatean do na manirang hamu. Ndang jolma manirang hamuna, umbahen na marsirang hamuna sian hataholongan. Ai dohonon nami tu dainang dison, nangkaning pandohan, manuk na dokdok ma hamuna. Alai ise pardagingon do i na mangkatahon i. Alai molo hami pos roha nami, tu Debata do dohonon nami dainang, tu Tuhan i do pasahaton nami hamuna dohot keluarga na tinggalon ni on, tu ni anak pahompu nami on. Asa anggiat Tuhanta ma donganmu laho patureturehon angka dakdanak na tinggalon ni pahompu nami on. I do dohonon nami, asa mangkirim dainang, so tung gabe mangkorban dilehon na masa on di hamuna marhitehite parmonding ni pahompu nami on. Naeng dohonon nami tu ho inang boru Siahaan. Didok situatua, hotang pinulosulos, hotang binebebebe, godang do tulostulos, so tung unang dainang gabe mandele. Ndang jambar mangunjung on di ho parbabandon on. Godang do angka ina, jala ingkon i do, molo marhasohotan, ingkon tagamon na balu dohot mate. Jadi alai dohonon nami tu dainang dison, ba, sai anggiat ma Tuhanta ma na parlobei ho. Songon i nang di angka anak nami dohot angka boru nami dison. Songon hata nami angka di tingki tu boru nami na i, so tung dibaen hamu gabe marsak oma on, alani naung monding bapa on. Adong do angka amangudamuna, adong angka namborumuna, donganmuna, tukar pikiran laho mamingkirhon angka na ringkot di tongatonga ni keluarga i, i ma dohonon nami tu hamuna. Asa dohonon nami ma di hamuna saluhutna, ianakhon ni pahompu nami on, di si Ananda, dohonon di ho, sada do tangkas on di hami, di jujur ngolu ni bapakmu, sada do hamu baoa, opat boru, berarti lima hamuna. Jadi, na dohononku tu damang, sada do mata ni ari, dison ndang do portibi on. Maksudhu disi ama, ho na mangganti ni bapa gabe ama. Nah, jadi ho do na matean ama di angka ni angka ibotom on. Jadi na dohononku tu damang, bope saonari ndang marhasohotan dope ho, alai anggo sogot haduan, ho na mangganti ni bapa gabe di tongatonga ni keluargamu. Na dohononku tu damang, tunjukkanlah tanggung jawabmu bahwa kaulah sebagai pengganti daripada bapak ini di kemudian hari, ya. Itu juga sama guru kami semua, ya. Sai angka guru, angka na bisuk hamuna, boi so haduan, na boi tangkas pangalualuan. I do tangiang ni angka natuatua. Sai tubu anak na bisuk dohot angka boru, na boi tangkas boi pangalualuan. Dipasupasu Debata ma hamu sogot nang haduan, boi hamuna, atik pe boru hamuna, boi pangalualuan ni oma, dohot pangalualuan ni keluarga sogot nang haduan. Pos do roha nami disi, tanggung jawab bapak ini selama masa-masa hidupnya, sudah sampai kalian ada yang sudah lolos dan sudah sarjana, ya, yang belum, jangan putus harapan bahwa Tuhan akan menyediakan segala sesuatunya di ngolumuna. I ma dohonon nami tu hamu angka boru nami. Alai ndang pola ganjang be dohonon nami di parpunguanta di bagasan tingki on. Asa simpulan nami ma pandohan nami, marhite pandohan ni angka ompunta sijolo tubu. Asa dapot ma songon hata ni ompunta sijolo tubu mandokkon. Asa bagot na madungdung ma tu pilupilu na jagar. Salpu ma sian hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. I ma pandohan nami di hamuna saluhutna pinompar ni damang na taparbaru di bagasan tingki on. Songon i ma pandohan sian hami, raja ni dongan tubumuna na adong siborongborong on, boru, bere dohot ibebere. Mauliate ma di Tuhanta, annon pe molo tung borhat pe hita annon laho pataruhon damang on tu tano parsitontinan i, Tuhanta ma na manjoloani pardalananta, hipas hita di na laho borhat, hipas hita tongtong di na laho mulak tu tonga ni bagas on. Songon i ma pandohan na parpudi sian hami, pinompar ni ompunta si Raja Turi, boru, bere dohot ibebere na adong siborongborong on. Mauliate. Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, di banua ginjang pe ale Tuhan, tangkas do ditatap jala dibereng Ho punguan nami on. Punguan na tariluilu ale Tuhan, i ma marhitehite naung jumolo dialap Ho sada ama sian tongatonga ni keluarga on ale Tuhan. Pos do rohanami ale Tuhan, molo tung marsirang pe daging nami dohot mudar nami sian amanami na huhaholongi hami on. Alai anggo asi dohot holong ni roham di tongatonga ni keluarga on, lumobi di angka pinomparna tinggalhonna, na so jadi marsirang sian Ho ale Tuhan. Pos do rohanami tongtong ale Tuhan, di angka pasupasu na pinangidoon i, saluhutna raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni pariban, raja ni aleale, raja dongan sahuta, lumobi nang tangiang ni raja ni angka hulahula nami saluhutna. Pos do rohanami ale Tuhan, tangihononmu jala oloanmu ale Tuhan, di angka tangiang pangidoan ni hami saluhutna na pungu on, asa gabe pasupasuonmu Pinompar ni damang on tu hadapan ni Tuhan. Di angka pasupasu angka na marragam i, age marlas ni roha, pujipujian dohot hasangapon nang di goarmu. Pos rohanami tong ale Tuhan, pargogoanmu inanami dohot angka anakkonna na tinggalhonna. Asa unang gabe ilu nasida ale Tuhan, marhitehite di na lungkot siparsitaonon na di bagasan tingki on, marhitehite hamatean i. Pos rohanami ale Tuhan, tongkin nai di angka na marurut angka ulaonnami, angka acaranami. Pos rohanami tong ale Tuhan, Ho ma na manorangi, Ho na maniroi angka roha dohot angka pingkiran sude saluhutna na marholong ni roha di na laho mangido pasupasu sian Ho ale Tuhan. Pos rohanami ale Tuhan, rade do saluhutna angka pasupasu i di angka na mangkaporseai Ho. Pasahat jala lehon ma, tangihon ma ale Tuhan pangidoannami on. Jumolo sesa dosanami na huulahon hami, lumobi dosa ni amanami on tingki di ngolunta on ale Tuhan. Asa unang alani ale Tuhan gabe tarambat angka pasupasu na sipasahatonmu sijangkon ni bona hasuhutonami on. Tangihon jala oloi pangidoannami on, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Mangan pe pasahat hami ma. Ro do hami sian dongan sahutamuna, patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha, mararsa ni roha di parmonding ni tulang on maninggalhon hamu nang maninggalhon hita saluhutna. Tu nantulang dison, mansai dokdok do sidang na ampe tu ho di bagasan tingki on. Alai huboto hami na ringgas do ho nantulang margareja, na ringgas do ho martangiang, na mangkaporseai Tuhanta Jesus Kristus. Tuhan Jesus na tahaporseai i nunga parjolo manaon sidang na borat di porsan sidangna i tu Golgata sampe mate tarsidang. Alai dihamonangkon Ibana do dalan sidang i. Jadi pangidoannami tu hamuna nantulang dohot hamu sude keluarga, padomu hamu ma sidang na ampe tu hamuna di bagasan tingki on dohot andung ni rohamuna on tu Tuhanta Tuhan Jesus, asa Ibana mangurupi hamuna di dalan sidang na ampe tu hamuna, jala Ibana muse na mangurupi hamuna sahat di ujungna muse, gabe boi hamuna marlas ni roha, boi hamu marpaska di pardalanan ni ngolumuna marhite pasupasu sipasahaton ni Tuhanta tu hamuna, Tuhanta ari na mangihut. Tung jempek pe hata na boi hupasahat hami nantulang dohot hamuna angka tulangnami dison, sian hami na mardongan sahuta tu hamuna, tu ganjangna ma pasupasu las ni roha sipasahaton ni Tuhanta tu hamuna tu angka ari na mangihut. Boti ma, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Mauliate hupasahat hami tu adopanmu ale Tuhan. Ala nang pe di bagasan sitaonon keluarga on, tongtong do hurajomi hami denggan ni basam. Boi nasida ale Tuhan marhahipason na markeluarga, na tapi Tuhan di bagasan arsak ni roha. Ditungkol-tungkoli Ho do nasida ale Tuhan sahat tu tingki on. Alani tongtong mangido hami ale Tuhan, asa anggiat tongtong lehononmu tu keluarga na tinggalhon ni tulangnami bapak ni si Maria on penghiburan marhite pasupasu na marragami silas ni roha i tu nasida. Unang ma loas ale Tuhan marhite andung ni roha nasida on, gabe mangkorhon holom ni roha, holom ni pingkiran di nasida. Alai suru ma Tondim Tondi Porbadia i laho manorangi roha dohot pingkiran nasida, asa anggiat tongtong togu haporseaonna mangkirim pasupasu las ni roha na gabe apul-apul tu nasida tu angka ari na mangihut. Elek-elek nami on hupasahat hami tu Ho ale Debata Amanami, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Horas. Lumobi tu keluarga besar di bagasan tingki on. Songon i ma, mauliate ma di hamu. Jala di bagasan tingki on, mangulahon ma hita tongkin, asa tatarushon acara. Olo. Masuk ma hita tu acara ale-ale, na margoar ale-ale ni damang on. Ro ma hita angka amang dohot inang. Na margoar ale. Togar-togar tu hami, lumobi tu beberenami saluhutna. Amang raja, inang soripada. Songon dia do? Tinabotaboan, lumobi di hamu Raja Sianturi, arimu ma gabe nunga hubereng hami hot hamu marsipaolooloan. Didok natuatua, molo tung pe bagas aek ni bondar, bagas aek ni sumur, ganjang aek ni bondar, pintapinta nami nasa raja ni hulahulamu tu Amanta na martua Debata, hot ma hamu siganjang umur. Juma ni 17, juma ni 18, hata pasu panggabean parhorasan naung pinasahat ni raja ni hulahulamu. Ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat tong solu tinogu tu bontean ni Tigaras. Sahat ma ampu na uli, ampu na denggan, ampu hamu tu raja ni hulahulamu. Songon i ma sahat tu panggabean nang parhorasan. Sahat ma tu hamu. Di loloan na marhambot ni roha, di hamuna raja ni hulahula nami, tulang, ro di sude ma tahe amanami, inanami, dongan sahuta, aleale, sude na marholong ni roha di hami. Di bagasan tingki on, hami sian hasuhuton bolon pasahathon mauliate godang tu hamuna amanami, inanami, nunga huida hami sian mulai dialap Tuhanta laenami on, mulai na di ari Sabtu i sahat tu tingki on. Sai torus do ditiroi, dituturi hamu hami marhite sian haroromuna dohot hata dohot tangiang. Anggiat ma i amang inang, sai dipasaut Debata tu hami hasuhuton, tarlumobi ma tu hami pomparan ni Ompu Maria. Asa songon hata ni umpasa ma dohononnami, turtu ma inna duhur, tio ma inna lote. Hata pasu dohot hata poda naung pinasahatmuna tu hami, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Botima. Jongjong dison sian hasuhuton, mandok mauliate, lumobi tu hamu hulahulanami, tulangnami Sinaga, tu tulangnami Siahaan, toho ma tutu angka hata togartogar na pinasahatmuna tu hami, sai anggiat ma i gabe sada bohal di hami, lumobi di angka borunami nuaeng dison, nang angka ianakkonnami dohot borunami, laho mandalani parngoluonna tu ari na naeng ro. Lumobi songon i nang hami angka na martinodohon, hot hamu tongtong hami di tangiangmuna. Songon angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami, tulang, hulahulanami, rajanami, lumobi tu hamu dongan sahutanami. Ampe ma antong i di parsambulanami, peak ma i di aparanami. Asa anggiat i ma antong bohalnami, dipargogoi Tuhan i ma hami tu joloan ni ari on, laho mandalani parngoluannami. Botima hata sipasahatonnami. Laos songon on pe bahenonnami annon, adong do huparade hami indahan na las, sebelum taruhononnami dahahang na huolangi on, jolo marsipanganon ma hita, rasa hami jala abang on, taruhononnami ma tu bona pasogit Parranginan, inganan parsatongkinan i, tu inganan parbandaannami di Parranginan Onan Raja. Botima hata sipasahatonnami. Mauliate. Jadi, nantulang, sude ma na marholong ni roha di bagasan tingki on. Hubereng hami do holong ni rohami angka tulang di bagasan tingki on. Sahat ma pasupasumi, sahat ma tangiangmi, jangkonon ni angka beremu tu angka tingki na ro. Asa tongtong sahat tu na pempeng saur matua sude angka beremu on dohot boru tulang. Jala tangiangkon ma di bagasmuna be, asa boi tu tingki na ro gabe dapotan parsaulian tu joloan ni ari on. Jadi songon hata pangampu pangujung sian hami, asa songon nidok ni natuatua, asa naung 17, jumadi 18. Hata tangiang, hata pasu na pinasahat hamu angka rajanami saluhutna, ampuonnami martonga ni jabu. Ima tutu asa sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat di bagasan tingki on, dipasahat hamu hata na uli, hata pasu, naung sahat tu hami. Sahat ma hita, horas na gabean. Songon i ma pangampuon sian hami angka gellengmu tulang di bagasan tingki on, mauliate. Jadi saonari. Jadi mauliate ma di sude hamu na marholong ni roha. Jadi paima so sahat tu pangoli on, adong acara ni amanta na ro, na baru ro. Paracara ni hita tongkin. Alai simpel ma baen hamu, Amang. Olo.